na físeán ceardaíochta. Tá sé cineál gaofar go maith anseo inniu ach tá súil agam go bhfuil sibh slán is sábháilte sa mbaile. Inniu tá muid ag dul cineál beathadán éan a dhéanamh arís. Ach ceann difriúil é seo arsa ceann a rinneadh níos túisce an mhí seo. Tá cineál cruth croí ar an gceann seo, má fheiceann sibh. Agus má fhanann sibh liom, 'spáinfidh mé cén chaoi le cúpla cruth difriúil a dhéanamh. Anois, teastóidh na rudaí seo uaibh. Teastóidh tráidire. Teastóidh pionta amháin uisce te. Mias, spúnógaí, gearrthóirí brioscaí, srang, amhála beag geilitín agus cupán amháin síolta. Anois, doirt isteach pionta den uisce te sa mhias. Is jab atá do dhuine fásta mar gheall ar an uisce te. Anois, tá muid ag goil an geilitín a leá agus le há dhéanamh, doirt isteach an amhála san uisce te. Ach tá orainn iad seo a mheascadh go maith. Nuair atá an geilitín leáite, doirt isteach an cupán atá lán de shíolta. Má fheiceann sibh, measc go maith é seo go nascadh an geilitín, an uisce agus na síolta le chéile. Má tá níos mó uisce nó leacht fágtha, tá tú in ann rud beag eile síolta a chur sa meascán. Agus arís measc go maith le chéile. Anois, tá orainn an meascán a chur isteach sna gearrthóirí. Leag amach na gearrthóirí ar an tráidire agus faigh spúnóig agus tosaigh ag cur an meascán isteach iontu. Bí cinnte iad a bhrú síos leis an spúnóig ionas go nascann na síolta go maith le chéile. Nuair atá na gearrthóirí uilig líonta agaibh, tá orainn poll a chur iontu ionas go mbeidh muid in ann an srang a chur thríob ar ball le iad a chrochadh suas ar an gcrann. Faigh briogáin nó maide caol agus brú síos i lár an gearrthóir iad. Anois agus é sin déanta, tá orainn an tráidire le na gearrthóirí ar fad a chur sa gcuisneoir ionas go nascadh an meascán le chéile go gcruafaidh sé. Tógfaidh sé seo timpeall 10 n-uair a chloig. Anois tá muid ag goil an srang nó an ribín a úsáid le iad seo a chrochadh ar an gcrann. Faigh an cipín nó an briocáin atá a'd agus cuir síos an ribín i lár an gearrthóir, mar seo. Anois beidh muid in ann snaidhm a chur ar chloigeann an ribín seo le crochadh ar an gcrann. Nó amach taobh amuigh anois agus crochfaidh muid suas é. Anois tá sé cineál gaofar anseo inniu is feicfidh sibh féin siad cineál luascadh leis an ngaoth. Tá súil agam go dtiocfaidh éan eicínt le cúpla cnó nó cúpla síol a ithe. Buailigí isteach amáireach agus beidh tionscadal eile againn dhaoibh. Slán go fóill agus bain taitneamh as an aimsir. Thank you.